Nang·o India-ni driving license donga ong·ode, India a·songni gimik state-on driving ka·na man·gen. Indiba na·a foreign ba gipin a·songo driving ka·na ska ong·ode, unode nang·na nanggen international driving license-ko. International driving license-ara ge·sa permit ong·a, jechian na·a a·song dam 150 bateba Indian driving license-chi driving ka·na man·gen. Aro je garikoba na·a rent-o ra·naba man·gen. So ripengrang, da·alde international driving license mai dake taria aro international driving license tarina mai maiko nanga uni gimin ma·sie ra·angna. Ia international driving license-ko tarina mai mai documents-rangko nanga aro mai mai dakna nanga ine mina saksa angchi singataha. Na·simang ia screen-o nikatna man·enga, uni comments-ko anga na·simangna mesokatenga. Sir, international driving license tarinara mai maiko dakna nanga, sir, ine angchi singataha. Nagina anga binasan ong·ja, indiba iko generally ong·e gimiknan ma·sie ra·china gita video tariemna uiatenga ba ma·siatenga. Uni gimin na·simang ia video-ko skip ka·gija bon·e chakchike nibo aro na·simang international driving license tariani bidingo uie ma·sie ra·ang. Angni bimingko Tinku Pirgo Sias Marak ine minga. Na·simang nienga angni YouTube channel Car Point Tech-ko. So ripengrang, da·ode hai international driving license-ko mai dake taria uko sulsul niangna. International driving license aro international driving permit ia minggnian apsan ong·a. Mitamrang iako dingtang dingtang ine chanchia. Indiba ia minggnian apsan ong·a. International driving license aro international driving permit ine aganoba. Skanggipa international driving license-ko tarina mai mai documents-ko nanga uko uie ma·sie ra·chengna. International driving license ba international driving permit-ko tarina mingdok documents-rangko nanga. Skanggipa Form 4A, Application for International Driving License, ia form-ko na·simang download ka·e ra·chengbo. Anga na·simangna ia video-ni description-o ua form-ni link-ko on·atenga, na·simang uko download ka·e ra·na man·gen. Da·ode na·simang ua form-ko download ka·aha ong·ode uno mai dake fill up ka·na nanga, hai uko niangskana. Na·simang form-ko download ka·e print out ka·aha ong·ode ia form, Form 4A, Schedule 14 aro 2, ian dake seako nikenga. Form of application for issue of international driving permit to drive a motor vehicle in other countries. Ino na·simang skanggipa to DTO Tura, for example, angade mesokatenga, na·simangara badia RTO, DTO office na·simangni uako gapatbo uni bimingko. Angade na·simangna example-na to DTO Tura ine mina gapate mesokenga. Uni ja·man na·simang iano ia box-ode photocopy-ko tapo. Uni ja·manode ka·machide categories of vehicle for which the permit is applied for inggipaode na·simang iako poraina skangode poraibo, na·simangara mai dakgipa category-na driving license, international driving license-ko tarina amia. Uni ja·mande ia ka·mao particulars to be furnished by applicant, uno na·simang ia skanggipa number-o name, surname, middle name, first name. Ian dake na·simang iano bimingko gapatbone, surname, middle name aro first name. Ian dake gapatbo. Uni ja·mande gnigipaode father's name or husband name ine dongamo. Ino na·simang pagipani bimingko ba segipa donggiparangde husband name uko gapatna man·gen. Uni ja·mande place of birth and country. Ianode na·simangara badia biapo a·songo atchia uko gapatna man·gen. Angade na·simangna da·o Tura India ine mina gapatenga. Uni ja·mande address. Address-ara present address aro permanent address. Uno anga Tura aro ikoba Turakon gapatenga. Uni ja·manode aro ian unin form ge·sa dongkuenga. Ia form number-ni, Form 4A-nin form ge·sa dongkuenga iachi. Indake mina ia bongagipa number, date of birth, inode anga example-na 1989-ko seatenga, na·simangni ska gita sena man·gen, na·simangni birth-ko mo. Nagina educational qualification-ara BA. Uni ja·mande identification marks-ara na·simango birth mark ba molirang dongama dongja atchiaoni aro gnigipaora na·simang accident ong·e mata, bua, kama, uandakgiparangni mark-ko gapatna nanggen. Dakemna chetgipaode blood group. Blood group-ara mai group, angade B positive ine mina gapata. Dakemna skugipaora inode sing·enga, na·simangora international driving license dongama dongja, dongaba man·aha ong·ode na·simang ino man·aha donga ine gapatbo, indiba dongkuja ong·ode na·simang iko blank watbo. Uni ja·mande na·simang ia chinggipa number-ode particulars and date of every convict. Iako na·simang inode nike sing·engane na·simangko ne. Na·simangara police case-rang ba record-rang, criminal record-rang dongama dongja, uko sing·enga. Na·simang dongja ong·ode dongja, donga ong·ode donga ine mina maiba dongja ong·ode na·simang blank-ba wataibo iko, donataibo, blank-ba watataibo. Uni ja·mano na·simangko 11-gipa number-ode na·simangni driving license-ara disqualify ong·a dongama dongja uko sing·enga. Na·simangni driving license disqualify ong·a donga ong·ode na·simangoni mai reason-ni a·selo donga uko gapatbo aro dongja ong·ode na·simang iko blank wataibo. Uni ja·mano 12-gipa number-ora sing·enga na·simangko. Ia 12-gipa number-ora na·simangkora driving test ra·ama ra·ja ingipako sing·engane. Na·simangko driving test ra·ama ra·ja, ra·a dongama dongjako. Ra·a ong·ode na·simangko basako date of test uko na·simang tarikko gapatbo date-ko. Aro badia authority na·simangko driving test-ara ra·a uko testing of authority mo uko gapatbo. Aro result of test, result-ara mai dake ukoba gapatbo. Uni ja·mano 13-gipa number-ora enclose three copies of my recent passport size photograph, unode na·simang photo copy kinggittamko on·bo ine mina ge·etenga. Uni ja·mano ianode na·simang I enclose the copy of driving license number. Uno na·simang driving license-ko gapatbo, for example, ML0812345. Nike gapatbo na·simangni driving license-o number donggen, uko gapatbo. Uni ja·mano basako na·simangara driving license taria, 25/06/2011. Iko example mesoate. Uni ja·mano sawa badia, maiba issue ka·ana angnara driving license-kora. Tura DTO iko seatenga. Iana valid-ara basakona donga, 25/06/2032-ko mesoaia. Uni ja·mano 15, 16-ko donchengna nanggen. Ia 17-gipa number. 17-gipa number-ona sing·enga. Badia foreign country una re·angna am·enga ba maiba am·enga uko example-na wate anga England-ko mesoatenga na·simangna. Uni ja·mano na·simang ino signature ka·anggen, na·simangni signature thumb impression of replicate. Ino na·simang sign ka·bo, sign ka·ani ja·mano aro ino date. Date seani ja·mano ian ia form 4A-kode gapatani inon success ong·aijok. Application for International Driving License ua form-ko fill up ka·ani ja·mande na·simangna ia video-ni link-on ua form ge·sakoba anga link on·ata donga, uan ong·a form 1A. Ua form-ko na·simang download ka·aha ong·ode unoba mai dake fill up ka·na nanga, hai da·ode uko niangskana. Form 1A-koba na·simang download ka·aha ong·ode aro iko print out ka·aha ong·ode na·simang ia form-oba iade medical certificate ong·a, iade na·simang an·tangtang gapatna nangjawa, indiba sawa gapatgen inode medical officer, jekon aganode registering ka·gimin doctor-rangsa, officer-rangsa, uarangsa gapatgen medical officer-sa. Uni na·simangni iano photo size-ko tapna nanggen, inoba photo on·enga. Dakemina iano na·simangni bimingko gapatgen, aro ino na·simangni skanggipao birthmark donggipako, molirang donggipako gapatgen, aro gnigipao uan na·simangni agangimin gita uan doctor-rangsa gapatgen, mai mai dakgipa mark donga. Dakemina declaration-ode iano yes, no, yes, no inesan bisong tick mark ka·ataigen. Uni ja·mande iko maibani ja·mande ian aro iniba form ge·sa dongkuenga, mesoatenga. Dakena ia Certificate of Medical Fitness. Unode ino bia doctor gapatgen, examine ka·aha anga inemina nang·ni bimingko iano gapatgen. Nang·ni bimingko gapatani ja·mano bia ino signature, name and designation of the medical officer. Ino bini seal aro sign-ko ka·gen. Aro ua doctor ba medical officer-ni registration number-koba bia gapatgen, una seatgen. Uni ja·mande na·a ino signature ka·na nanggen, signature of the thumb impression of the applicant jokonamo na·a signature ka·na nanggen. Uni ja·mano date sena nanggen. Date seani ja·mano uan iaba success ong·aijok. Form 1A-ko fill up ka·aniba inon success ong·aijok. Medical form-koba gapata matchotani ja·mande na·simang mai mai documents-rangko nangangkugen da·o uko sulsul u·ie ma·sie ra·angskana. Third document-de uan na·simangni identity verification, uan Aadhaar card, Aadhaar card ba na·simangni voter ID card ba ong·gen, uan dakgiparangko na·simang on·na nanggen ua third documents-de. Fourth document-de passport photocopy. Na·simang ia screen-o nikatenga ia passport photocopy-ko xerox ka·e ba photocopy-ko na·simang ra·na nanggen. Bongagipa documents-de visa. Na·simangni visa-koba photocopy ra·na nanggen. Sixth document-de uan na·simangni flight ticket. Odtam RTO ba DTO-rangode ia na·simangni flight ticket-koba verification-na bi·a. Uni gimin ia flight ticket-koba na·simang on·na man·a ong·ode on·bo. Iarangko chimongani ja·mande na·simang ra·emina iarangko apsan ra·emina na·simang RTO ba DTO office-ona re·angna nanggen aro submit ka·na nanggen. Aro na·simang RTO ba DTO office-o fees gamna nanggen. Skangde fees-ara 500-san ong·achim, indiba da·ode 1000 ong·aigen. Uni gimin na·simang ia international driving license ba international driving permit tarienga ong·ode fees-de uan 1000 ra·gen. Iano na·simang sengna nanggen, ua na·simang International Driving License-na form submit ka·ani ua success ong·ode na·simang man·aha, ong·ode man·aigen, indiba na·simang sengna nangode sengna nangkugen. Uan dake International Driving License-kode taria. Ma·signokman da·ode ripengrang International Driving License-kora mai dake taria, mai mai documents-rangko nanga uni bidingo anga ka·donga aro bebera·a na·simang sakantian ia video-ko niksoe nisoemingna International Driving License tarinagiparangde ma·sie ra·gnok ine mina ka·donga aro bebera·a. Video-ko namnika ong·ode like ka·bo aro share ka·atpabo. Dakemina jemangan gital da·alsangni video-ko nichenga ba nichenga ong·ode ka·sapae channel-ko subscribe ka·e donangpabo. Jedakode mikkangchi angni gital video upload ka·atao skanggipa notification-ko man·soe aro skanggipa na·simangan angni video-ko niksoe nisoe ma·sie ra·giparang ong·na man·a gita ka·sapae channel-ko subscribe ka·e donangpabo. Da·alni video-kode ianon dontongate nisoenggipa sakantikon mitela, rongtaina an·ching mikkangchi gitalgipa aro dingtanggipa video baksa. Then be safe and ride safe, guys. Bye bye.